Mina olen Kadri Simson. Ma olen õppinud Londonis magistrantuuris ja töötanud Brüsselis NATO parlamentaarses assamblees. Keskerakonna aseesimehena esindan ma meie erakonda Euroopa liberaalide katusorganisatsioonis ja ma kuulun ka Eesti välispoliitika nõukokku. Seega mulle on tuttavad Euroopa struktuurid. Ma olen kodus välispoliitikas ja olles olnud Riigikogus riigikaitsekomisjoni liige, tean ma mõnda ka Eesti kaitsepoliitikast. Tõsi, mul on sageli öeldud, et kaitsepoliitika pole naiste pärusmaa. Mina arvan vastupidi. Ma arvan, et naised, kes tegelevad kaitse- ja välispoliitikaga, toovad Eestile kodurahu. Nii et palun, valige Keskerakond, see toob Eestile kodurahu.